Robindro Vlogs, happy Karbi Anglong. Dak kadokave pen 84 bak kachetong dolo. Lasi kadokave aphan sitame pini abang details kethan pon lalo. Pini ke angdung kiti mate kepajutsi arni lo. Lasi nelitum sitame pini abang ke anerlo ansi do-ik chotpo. Lasi kadokave aphan sitame neli un-an ke nangpaklang pon homor i pon thupo. Pini a-vlog along sitame lasi details yang judan dak pensi pini abang ke starting lo mate kecheng ponlo. Lasi tangte don atum kecheng me judan ke nangtum kadokave sitame nanglangdun ver akorte gil pen na. Kaike ne video ke-share ver lapen nang kaike nangtum nangkelangdun ver arat do-an aphan sitame ning comment choro parlo, ningkan phokep kechok kardom pajirlo. Lasi tangte pini dak pen le cheng ponlo nang tangte. Dak abang ta jasemet pet la ningkan phokep kechok labangso 2024 pu labangso simbon bonai si labangso adim ta ingpu pon-etlo. Ladak abang jasemet pet la committee kedo, la society atum kedo adim lo don atum. La tovar ari kephocheng hedi lalo, Ru Rangsina Sarpo labangso akumlin atovar alongsi labangso ke-e pon apot kedolo don atum. Non abang ke dak la gari spatais kipi pon do, labangso gari spatais kipi alongsi non nelitum nangkhomri jo. Mane nangtum paklangji pu alam lo hedi. La kephocheng Ru Rangsina Sarpo athengno labangso car hedi langmepikpik an jo don atum jo. Jo, design hedi langmepik jo. Labang ke forest, jasemet pet forest design lo. Forest design top jo. Indian Army modelist labang ke. Jo. Indian Army modelist gari lo. Labang ke tire sitame heavy tire, labang ke Himalaya tire jo don atum jo. Himalaya hedi labangso tire lo. Ate inglong arlo karlu labangso tire lo don atum jo. Langmepik modelist hedi langmepik an. Jo. Paklang bolo langmepik an. Anke labang ke jo la ta stylish langmepik so gari ta hedi lake heavy. Jo. Kedam nai gari lo don atum lake. Langmepik lo don atum. Apun ata lo langmepikpik an. Labang ke jasemet pet la arleng kethe atum ke-use hedi. Arleng kethe atum ke-en ver labangso agari lo, la tame langmepik. Jo ladak signboard do-etlo, ladak paklang pon. Langmepikpik don atum. Lake Baleno, Baleno ta non new model abang lo, Baleno ta hala, Baleno model abang lo ta langmepik top. Jo lake CT 100 ason lo mane jasemet pet hedi. CT 100 ason seta lake langmepik a-looks hedi, langmepik an don atum. Labang ke jasemet pet la Himalaya, labangso agari abang ke jasemet pet jo. Beki ta do jo, athe dak ta kachethap adim do, lapen lapu arlo ta do. Forest patrolling. Lapu, oh, forest patrolling kalang. Jo, langmepik an don atum jo arlo sitame, jo. Langmepik an. Paklang bolo kadokave aphan sitame. Bangso gari spatais kipi pon ke lake. Jasemet pet Ru Rangsina Sarpo pu kumlin labangso athengno la Karbi Youth Festival ningkan phokep kechok 2024 aningkan apharman ahutsi labangso agari abang ke so aphan lan ponlo. Lasi kadokave komane jongsi kenangsot pulo tangte ladak nanghumri-ik non lapen ke pon-ik non don atum. Dak offer ta doji, lalo paklang bolo kadokave aphan sitame. Jasemet pet dak la offer kipilo, gari an ke dak si do-etlo, offer pilo lalo. Jasemet pet la Ru Rangsina Sarpo pu akumlin, hala ke Ru Rangsina Sarpo lo don atum. Pu lake Ru Rangsina Sarpo lo, labangso akumlin athengno donri kephocheng ar-e anatthusi labangso mate ar-e asai si do labangso agari spatais kipi pon ke. Pini abang ke kejutsi arni pusi nangtum aphan do-an ke neli paklang pon aphan bor-i ponlo. Athe neli ta pini ke boha chepangnuji alam lo, lasi just paklang ponlo don atum. Langmepik jo, gari mukha te di. Tangte nangtum bomon non puthot vlog along ko, belek along ko nangpaklang pon thuli po. O don atum, jasemet pet labangso signboard kadokave ta theklonglo ke di, ladak vo ason an hedi, vo ason an si dak do-etlo lapen bitu pen danglok jo lahai ke. Utoklor lahai do-etlo jo don atum jo. Jo, labangso ke jo. Jasemet pet lahai ke di jo, hala abang ke Voterang lo, hala ke Voterang lo, Voterang ta do ladak si sonsi bonai ponlo, labangso main road labangso di, ladak jo. Information center along, information center alongsi labangso decoration bonai lo, hula ta Voterang lo, hula ta Voterang lo ya. Nampang. Jasemet pet pini abang ke monit kom som lang, adap phrang lang jo. Apor masi nonsi baji nerkep lang. Jasemet pet dak tovar krongthom along abang ke la alangli Thong Nokbe kumlin thu dolo lapu. Ake Thong Nokbe kumlin lo, langmepikpik. Kadokave ta pini kejutsi lo, lalo. Jo, kadokave aphan sitame la I love Taralangso pu ta ketok ta dolo ladak. Lapen pini ke kepaklang longlo nanglitum aphan jasemet pet. Lapen lapu anat sitame nangtum aphan paklang ponpo. Lapu ke nelitum paklang verlo mati di. Lasi lapu anat ta nangpaklang ponpo. Kadokave aphan sitame. Lapu anat abang ke jasemet pet kopisi klang ma sitame non neli paklang ponpo don. Jasemet pet dak ta garden jo don atum. Ladak abang ke Eco Park ason lo lake. Jo don atum jo. Park lo jo lake ya. Chiriakhana park ason lo lake. Jo. Bo jo. Trigon don atum jo, Trigon jo. Wow, phere meme sa Trigon hedi. Trigon. Oh, dinosaur pu abang bo. Oh, dinosaur jo, phere meme guys don atum. Hala ke giraffe, giraffe ta jo. Bo, giraffe jo di don atum jo. Thepik jo giraffe di jo. Atovar abang ke jo damkrong. Lapen aphrang pu anat abang ke kedamtang apor ahut la telong hedi. Lake vek adim lo. Lalo. Don atum jo. Jo, arong dopik jo, langmepik an, lapu ke horbong ta do. Arlo anat ke, non nelitum dambomlo. Decoration abang langmepik an. Jo. Ladak giraffe dolo jo, garden abang ke mepik tang, mepik hangjang. Jasemet pet pini si nangtum aphan paklang ponlo, labang ke horbong lo. Jo, jasemet pet horbong lo lake. Hu labang ke Taralangso kumlin lo jo, dak abang ke jo. Love pen bonai lo jo, langmepik an jo. Labangso kabonai ke lake hala jasemet pet ilitum la chojun ahut ke-en. Labangso ahormu lo don atum jo, lapensi decoration bonai lo. Lapen labang ke tereng pensi bonai lo, lake tereng pen lo. Tereng lapen lapu anat abang ke inghin lo, labang ke inghin lo, inghin tereng lapuson mix si labangso ladak ke bonai lo. Details si mejo dan paklang ponlo, lasi kecheng mejo dan paklang ponlo kadokave aphan sitame. Lapen ladak abang ke jasemet pet horbong bonai si ladak abang jilik milik light bonai si ladak decoration palang mepiklo. Jasemet pet ke di, lapen hu pu anat abang ke giraffe, Trigon jo lahai si dolo, ason son dolo, dinosaur, lapen dak ma jasemet pet jo, langmepik jo, dak ta hotel lo ne primot, jo langmepik don atum jo, lapen lapu anat ari dia look si di, jo langmepik an jo, jo, ingjang tan jo don atum jo. Jo. Si jasemet pet pini abang nangtum aphan kepaklang lok lo, athe kepaklang lok, arani apotsi kepaklang lok lo. Jasemet pet ke ladak, lata isi park lo, asap sap pining ke decoration dopik nangtum aphan kepaklang, nelitum si ke-un thuthe lo don atum. Labang ke jo, giraffe jo. Kadokave aphan sitame paklang lo, labang ke giraffe lo. Oh, nelitum nangpaklang si ke-un-e lo nangtum aphan. Dopik an kepaklang nangji pulo tangte. Oh, don atum jo. Kepaklang si ke-un-e lo lalo. System ai di. Dopik, dopik. Adim di langmepikpik dopik ah lalo. Kadokave aphan sitame pachini lo, dak selfie point lo, selfie point lo lake dak jasemet pet la I love Taralangso pu labangso la hapu pen halatum hem pen kechevang labangso atovar hedi al-e anatthu si labangso park ke. Jasemet pet labangso Rongkhang pu labangso hotel lo lake, Rongkhang Hotel jo lake ya. Rongkhang Hotel labangso kedo lake, la jasemet pet jo. Donri mate dolong langmepik an jo, paklangpo, adung pen sitame dak ta. Jo don atum jo langmepik an jo, ari ri ke jo, pura decoration bonai pime, lapu ta dovik an jo, langmepikpik. Rongkhang Hotel ta dak abang ke jo Rongkhang, Karbi Anglong lo lata, dak la jasemet pet dak mat lo. Langmepik don atum jo dak sitame jo, Isi dolong bonai hedi, dolong abang, London dolong lo hedi mepik an. Jo, place langmepik, dak garden do, pirthe hedi langmepik an guys jo. Hapu ta jo, ekdom decoration langmepik. Lalo don. Dak abang ke Suhit Chauhan abang adim lo dak abang ke, jasemet pet. Jo don atum jo. Ani atum jo, kechulik loklok jo labangso bukuri chulik loklok kayo. Kevarpi ke jo lapu. Kevarpi abang lalo. Lata lo, lata kevarpi abang lo. Pu ani atum Center Salt dei, Center Salt atum ke. Jo. Malo. Ani atum lo dei, lake ani atum arje mepikpik jo, jo. Center Salt dei, choice no jo, arje mepikpik ah. Pilo akur ke? Tapi pi bo ongsopi bo, ne ongsopi mai ma dei, Center Salt pulote. Jo, don atum jo, lucky lo dak ke jo, ani atum ke jo dei, Center Salt. Nangtum ke kelang ma, kekam ta vanglo. Nangkelang dun ma. Kelang ma. Langnon dei, ante dei. Okay. Dak ke Karbi market lo don atum jo, Karbi market lo. Jo. Pini pekok, vankok, jo lason hedi. Pini pekok, vankok lo, puke Karbi bojar side lo don atum, jo. Aro ephan sami paklang ponlo. Puke Karbi pindeng side lo, jo. Lake, pipine jo, lake ta dopik jo, jo, lake ta jo langmepikpik jo. Jo don atum jo. Pini kejutse arni lo sita vangoi puke nangthan dak puke pini ke. Jo don atum jo. Jo. Aro ephan sami paklang ponlo. Langmepikpik Karbi pindeng side lo, so-arloso, sopinso. Jo. Choi, pirthe angton do, laplo puke angton masi. Jo ke dak abang ke hak ning tong bon. Jo, don atum ke bongkrok bonai si dak abang ke jambili athong bonai ponlo, decoration langmepik lapen hadak abang ke osomar atum kejui aphan jo, langmepikpik jo. Osomar kejui ahormu lo dak abang ke. Dak abang ke bihek angko ahut sorsor pedi laso kechelo labangso. Polo, to ko chelo do. Oh, don atum jo. Elephant buka. Jo. Elephant si labangso sorsor ke bonai do. Karlu kepu pen lo don atum. Karlu kepu pen lo. Karlu kepu pen. Pu pen arlu po, ke hapuson po, jo lason lo. Dak ke mane zoo system lo, zoo ason lo dak abang ke dei, jasemet pet zoo ason si paman ponlo. Hu dak ta isi la. Pini kedo adim lapen ke jo. Rhino, jo hala ke rhino. Mate kindu, kindu lo. Puke volongkom. Don atum jo, volongkom ta dolo, kindu ta dolo. Lake volongkom lo, la volongkom jo. Langmepik don atum jo. Jo lake kindu lo, jo lapu ke jo. Bhari arlong thepo bonai si dei, palangmepik an jo. Ali alon langmepik jo, ko lapu jo. Jirpo netum arap pen netum asor, latum dak dolo, hapu ta dolo. Ko dolo jo. Ke non lapu anat abang ke ladak ta isi riso ejang kachingki chethan jo, dak ta isi a-place mepik. Khangjang, lasi langmepik penang kan ke dei. Kelang meme ason sai dei, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Angton an ke, neli un-an ke nanglitum aphan pini kadokave aphan kepaklangji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan pachinilo don atum. Lasi dingpikji, lasi kecheng pen kejut kedo-an ke nanglitum nanglangdun-et non. Lapen kelang longle lang atum dokok pulo tangte neli jasemet pet kepaklang tang video mate vlog along le nanglitum humri dam non. Nanglitum ladak si do-etlo tangte paklang ponlo kadokave aphan. Don atum, don marli dak abang ke dinosaur pu abang lo. Jo. Kadokave aphan ke army keding nai abang lo jo, army keding so kali. Aphu ke hupan si do, laso arlong along si dolo, langmepikpik penang ke dei. Aphu ta paklangpo, aphu ta hedi don atum, non dambom lang jo. Lake don atum aphu lo ke lake jo. Aphu lo dinosaur lo. Paklang ponlo don atum. Puke sob bojar side lo, hithi side lo, dak ke Karbi abojar mati dei. Paklang ponlo don atum. Aphu ta RV, RA, RV. Hello. Chalo. RV, RA, RV, RA ta jo ason langmepikpik. Hala ke bongkrok ke langme so le kethe so kali. Jo. Langmeme sai dei lo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Langmepikpik an jo. Pu ta jo bongkrok ta jo ajon keding so le kethe hoi kali. Langmepikpik. Langme tan tan don atum lapu anat ta hedi jo. Dak ta isi hongjai do, lunkan hongjai lo. Jo, labang tu ke jo, langmepik an lo ajo te lele lo lo la colour hedi langmepik an jo. Don atum jo. Decoration ason ason decoration dolap lo lapu arlo ke. Anta langmepik an. Jo, don atum jo. Langmepikpik. Nanghumri non kadokave sitame. Oh. Vo kethe thu det lo ma jo. Jo. Lamso kali don atum. Avo kethe thu parlo. Jo lamso kali jo. Jo. Don atum jo. Oh, jo. Langso kali. Jo, don atum jo. Oh, langbipikpik jo, jasemet pet dak abangke jo. Vo ason tin avo ta do-etlo. Jo, jo. Avo men dak tok-etlo, avo men dak tok-etlo, jo don atum jo. Jo, ason ason avo do-etlo. Vothung ta jo, vothung ta ason ason vothung do-etlo don atum jo. Jo, vothung ta ason ason vothung do-etlo jo. Jo, don atum jasemet pet kang holo. Labang ke jo. Kopi avo ne jo lake jo. Jo, pikhangjang jo don atum jo. Jo. Pikhangjang jo. Kadokave aphan sami kang ponlo jo labang ke jo. Oh, mek ta kethe, vo keme ason bo lake. Jo. Nice. Jo, vo jo ason ason avo dopik jo, amen ta dak chetok-etlo, nangtum aphan paklanglo jo don atum. Jo, avo tin kaprek lo jo. Jo, labang ke rabbit, rabbit. Mate mengsirang, jo don atum mengsirang ta jo klang sese. Jo don atum jo, ila, jo don atum jo. Hala abang ke bi lo lake jo. Jo, jo don atum jo. Jo, kethe pak jo, abi ta kethe soso kali jo. Jo. Pini ke kejutsi lo pusi kadokave aphan sami ason tin nangtum aphan paklang ponpo. Labang ke vokak lo don atum jo, vokak. Jo, happy jo. Happy kan. Puna ta dolang, puna ta dopik hangjang. Jo, puta jo, lata jo. Jo, kejor lo don atum jo. Jo, langmepikpik hangjang jo. Jo, puta lo langmepik an jo. Avo le kethe par par jo. Jo, vo luki ta thepikpik don atum jo. Jo, dak abang ke, labang ke vo-ut bo. Jo. Jo, don atum jo. Vo-ut bon lake. Jo, ba, vo ke, ong ya ason ason avo do-etlo. Jasemet pet jo, avo lahai paklang ponlo jo, vo do-etlo pu ke kadokave aphan paklang ponlo. Okay, don atum dak ke lang ok kebi adim lo, sa ok kedo ne kave ne, ta lang ok adim lo. Jo, dak isi pukhuri bonai ke langmeso li don atum jo. Bo, pudum ta langmepik bo, original ma? Original bo ko? Original side lo don atum jo. Ba, langmepik tan he jo. Jo, langmepik jo don atum jo. Jo. Ok ta ason ason ok do-etlo. Jo, don atum puta langmepik an jo. Jo, puta. Bo, jahas vek lok abang ta do bo, don atum jo, langme tan tan de, kadokave ta nanghumri non jo. Jo, ba, langmepikpik jo, oh. Oh, ba, don atum langmepikpik de jo. Jo. Jo, ba. Langme tan tan lo don atum jo. Obi ichen mal hedi jo. Jo, don atum jo, ok ta jo ba, ok kethe ta. Jo, ajat ason ason ok. Gas pen side dilo bo ko. Jo, don atum jo. Oh, kopi ok lo ma ko lake. Oh, a machine dokok ya le don atum jo dak pensi. Oxygen. Oh. Ok dopik don atum de, dak ke la ok lok adim abang lo dak abang ke. Jasemet pet ok ason tin ok do-etlo. Dak abang ke lake, dak abang ke ave bon. Oh, lake la ok kepangreng a box lo. Jo, lake ok kepangreng a box lo don atum jo. Ok kepangreng a box lo lake. To ok kepangreng a box aja lo. Mo le buthi nang nak bu ya. Ok kepangreng a box lo. Jo, don atum jo, ta ok kepangreng a box lo. Mek lu ya sesol lo ke. Ano kopi ong ba? Sengki ma pila kali ba? Jo, don atum jo, ba, kelang merik ti bo lake colour kihi nang nak bo, bo don atum jo. Kepangreng lo, langme tan jo. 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 Jo, langmepikpik jo, ok hedi jo, jo. Don atum jo, ba. Bo apok theling lang ya bo, latum ke an pina lo. Oh, golden fish. Oh, golden, bo, shell color bo. Golden Jubilee pusi golden ox. Golden ox side lo, Golden Jubilee pusi. Oh, lo ta lo jo. Aro fish bang lo. Oh, lo ta lo bo. Lo don atum jo langme tan tan de jo. ta lo next. Lake chopi oi cho-an bo. Goramis. Kalang. Abang ko bo. Sakarnot. Oh, ko lake ok ta do jo ya bo ya. Jo. Oh, jo. Sakarnot. Oh, kedam thek, oh, magur. Magur. Jo, wah. Jo, bo. Jo, bo, ke-ong e chibu rui se don tum jo. Bo lake pilo hui ma, ma brok ma. Oh, kalang hui. Jo, jo. Street snack hit. Jo, don tum ok sangti bo lake ya. Lo. Kithi ta do be ho ok sangti ke. Don tum ok sangti lo lake. Oh, lake ok kru thet tan lo ko. Don tum jo. Next abang kang kodak lang am thunang kopi tong do thune. Oh, dak alon abang ke langmepik dak ta jo. Bo dak ke lang kali jil bo. Jo, don tum jo. Bo dam ta do bo. Ba kangthi lo lake. Kangthi lo. Picnic spot lo kalang lo. Ba langme tande don tum jo. Jo, langmepik jo. Jo, langme sosoli don tum jo. Jo, kelang alon dopik jo. Ba Diphu city ta do bo. Hala ke Kaziranga bo. Ba langmepik de. Jo, hala ke ingnar vang lo don tum jo ho. Lake mo motor vang de son ba. Jo, don tum jo langme tan jo. Jo, don tum jo. Jo. Oh, selfie point na do tum, don tum jo, selfie point lo jo. Ba. Anglo ta son ason dopik lang ta jo. Oh. Tourism. Oh, don tum jo, ba, lake jo. Pilo lake tourism department atum kejat ma. Jo, don tum jo, ba langme tan de. Jo. Lake dam lo don tum de, lake dam lo, Kangthilangso dam lo. Oh. Oh, langme tan tan lo de don tum jo. Oh, jo. Jo, don tum dak le pai humri damlipo, dak kopi pi tong do thui ne lasi, kadokave aphan sitame paklang ponlipo. Si kecheng men jo don ke nangtum nanglang thuver non. Non abang ke angko kopi tong do ma. Si do-an ta paklang ponpo. Angtan pen le paklang ne. Jo ba. Lake ingnar aphu bong rok lo don tum lake jo ingnar aphu lo. Tok et tok jo. Thengpi ta son son thengpi do-et lo lake. Pi thengpi ma ta do-et lo. Pidong done. Oh, langmepik de. Nangpale ko. Jo, don tum jo langmepik pik jo adim thai di. Jasemet pen lake inglong lo, alam abang ke. National Highway lo kelang lo ke. Oh. Jo. Africa. Oh, Nuhini kelang lo. Lake Assam. Assam mane India lo juga. Jo, jo. Chiriakhana. Ha? Kelang lo. Nang tum ne kelang lo, kelang lo. Bo. Oh. Bo lake temong ado bo. Temong ado riti ta do jo. Oh. Oh, dak tum jo. Wah, ini pizza. Pizza. Jo. Kok malang di. Jo, pule belek lo jo. Ingnam lo bo ke, ingnam nat vang ni lo ha. Jo. Ingnam lo lake jo. Jo. Habit ang na dopik don tum ingnam ajo hedi jo. Jo. Langmili si don atum. Kachepatai pu rong bo. Kachepatai pu rong bo. Kelai lap lo kala, kojang ingri samaring bo ong ma. Forest Department dolo, Forest Department dolo. Ito jo. Langmepikpik don atum jo, hu puta jo. Oh, pana pana. Dak abangke han pen lo, lake dali pen lo. Dak abangke dali, menpo, lapen ke mugu, lapen si labangso kebonai lo don atum. Lapen dak abangke kajor dolo, lapen bokbok dolo, lapen motorma dolo, lapen ke ason ason han dolo dak lapen si bonai lo. Labangke lake dovet lo, la ta dovet lo, lahai ke mir side lo don atum, langmepik jo. Jo, kelangmepik an. Labangke jasemet pet jo. Jo. Labangke jo, don atum jo, piyaj, lapen ke rosun kelok pen lok si labangso amonit kaselam lo, lapen ke jo labangso hormu kabonai lo. Jo, ason ason jo dopik lo, don atum jo, lake han ason an lo. Kevai kecho han abang lo lake. Jo. Jo, don atum jo. Wah. Arlo, arlo paklang amang, arlo ta. Wah, jo. Langmepikpik don atum jo. Lai pat ta do-etlo jo. Lake kevai kecho han lo. Jo, wah. Jangmilen ta do bo. Traditional kalang lo. Traditional jangmilen. Labang jangmilen lo ho. Ke labang jamil lo, kali bo. Don atum jo paklang lo kadokave aphan san. Lasi jangmilen lo ti. Jamil. Oh, kalang lo, kalang lo, kevai cho lai pat lo. Traditional tha don atum. Sok ta son tin sok lo lake. Thengthe, thengthe akroi jo. Thengthe dolap lo, son tin thengthe do-etlo, akroi lo dak ke. Jo, puta jo. Puke kimu, kepangreng kimu lo don atum. Jo, son son langmepikpik an jo. Jo, lake kepangreng kimu lo jo, sonsi kimu pacheplang jo. Don atum. Oh, jo. Sokpun pen ya. Sokpun pen kimu lo lake. Dewai pen. Dewai lo, sokpun kimu lo don atum. Labang. Tokte lagi. Tokte ke tawang ke. Langme tan tan. Pheng ke, oh, pheng. Jangphong. Nai hai bai hormu kam. Hai bai, oh, kam klem hormu lake, kaharche nangji ahormu an lo lake, kopi pensi ladak keharche ma, lapuson ahormu kepacheplangji ma, kepamanji ma, lahai ahan keharche, kosonsi ladak jasemet pet kecholongji ma, laso aputhak alamthe dak do-etlo, jo don atum. Do jap do. Thekonglong bo ka hok pedamen hedi. Oh, kalang. Thekonglong. Phikangnek. Phikangnek, borok, bokbokso bai, lapen ke rubab ta do, lapen ke mana lopong birik lo lake. Mana lopong birik. Mana lopong birik. Then. Bok ke ho. Hipi ke ho. Hipi kili. Karbi birik. Karbi birik, birik so lake. Song ita cheten dal. Jo, don atum jo ba langmepikpik jo. Kola. Korean. Oh, kalang lo. Kalang lo. Tahan dolang don atum jo, dak abangke jo. Kheti keklem adim lo, dak abangke jo. Jo paklang pon-etlo. Non akai along ke jasemet pet ajat ta ilitum kachinine nangji ason avelo. Lasi laso amen pensi labangso lahai ahormu nangpaklang pon bomlo, ilitum lang nangpo lapen lo, lo tangte ilitum cholongpo, junlongpo lalo. Kalang lo don atum. hako ko ilitum a-Karbi atum ahormu saidelo don atum jo. Jo. Jasemet pen jo akesar, hako ko akesar atum aphan lo, dak symbol ta bonai ponlo, ahormu jo. Ili jutang, Karbi jutang along kenangsot. Kopisi kenangsot ma, lahai ahormu do-etlo. Nangtum nanghumri te chinipo, neli nangtum aphan pu paklang pon preparation lo jo. A-photo ta do-etlo, dak si tarik laplo jo, kadokave aphan paklang ponlo. Labang ke jasemet pet lake hala hako ahut la pe ri kebi labangso. Som jeteng detlo amen. Ko ko Arleng atum lo lahai ta. Hako ko amu lo. 1992, 1994. Bang chepan pini ne lahai. Chenglo don lake chenglo. Dak ingki pangreng bang bo. Jo. Rang, rang betul. Pastor. Kian keme. Lalo mani tu orang nai nang sudah. Oh, lalo. Ribang ni. Ki hom pen lo. Pe ri an ke dolap lo don atum jo, kopi pi ape ri si nangji ma, pi pi ape ri, kopi pi kachingthang ahormu ma, solo so, sopinso angton ta dolo don atum, jasemet pen dak abang ke. Oi, aphan sami paklang ponlo, angton dopiklo, pe an ke dolap lo, labang ke kethak-i ahormu abang lo. Lake kethak-i lo, non akimi abang lo. Handloom koson lo. Alo don atum. Oi, aphan sami paklang ponlo. Dak abang ke selfie point lo don atum jo. Jasemet pen dak selfie point lo jo. Selfie point lo. Dak abang ke ingki ko rak ta. Oh, don atum jo ingki aso pavang. Dak ta dolong tin ta selfie point do, dak ta selfie point do jo. chok lo lake. Lake jahas bote long bo. Kalilo lang ipon ni pulo. Lake jo hala dai Silonijan lo. Kamarghat bo. Kamarghat dika. Hala Silonijan lo bo. Santipur pulo. Kalang ma. Ahut pen lutrong ya bo. Penelan bo lap lap ya. Lo, lo. Guys, don atum jo dak pen kecheng adon ri pen ka, jo ani langsok pensi pangcheng pulo jo. Jo ani langsok garden. Kardom. Okay, don atum non bai jasemet pet dak pen nangbar-etlo la jasemet pet la ason ason atum paklangdet aphi non abang ke angko arat nangbom bene kepiko pini ke kepadusi angdung kiti arni lo pini ke la Karbi Youth Festival ningkan 50 2024 aningkan apharman ke pini arnisi ke kejut ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan kepachini alamthe lahenlo, lasi do-an tame neli nangpaklang pon thubom ko don.